Kwaar jeḷā ke ñe juon baba ej bōk kuṇaan ilo mour ko an ajri ro nejin, ej kaḷapḷọk eṃṃan eo ñan aolepeer, im ajri ro nejin renaaj mour juon mour eo emmourur im leṃōṇōṇō. Errein ej wūn ko ḷalem bwe juon baba en juon eo ej waanjoñak eṃṃaan ñan mour ko an ajri ro nejin. En wōr juon jemjerā eo eṃṃan ippān ṃaṃa im baba ro jet an ajri ro nejin. Jekdọọn jineer im jemeer ejako aer koba, ak ajri ro rej katak eḷaññe ejmour jemjerā in kajjiriri eo an jineer im jemeer. Jerbal ippān doon ñan katakin, kōjparok, im tōl er ilo aer rūttoḷọk. Ruo, kwōn emmourur im ikkure ippān ajri ro nejiṃ. Ikkure eḷap an aorōk ñan kaddekḷọk kōmālij ko an ajri ro. Im ilo an emmourur ej kōṃṃan bwe ājmour eo an baaṃle eo an en lukkuun eṃṃan. Jilu, kwaḷọk im ba ñan ajri eo nejiṃ ke kwōj iọkwe er. Elukkuun aorōk bwe juon baba en katak kilen kwaḷọk eñjake eo an im kapeḷḷọk būruon ñan ajri ro nejin. Amen. Emān, katakin ajri ro nejiṃ ilo jiṃwe im wāween eo eṃṃan. Katakin ejjab ñan kaje ak kaamijak. Ej wūn eo ñan tōl ajri ro nejiṃ ñan kāālōt men ko rejiṃwe im kōṃṃan men ko reṃṃan. Ḷalem, kōṃṃan juon waanjoñak eo eṃṃan ñan ajri ro nejiṃ. Ñe baba eo ej kōjparok ājmour eo an, ṃakūtkūt ilo an keak im kōṃṃan men ko reṃṃan ñan jukjukin pād eo an, ej kwaḷọk ñan ajri ro nejin kilen aer naaj ṃakūtkūt ilo iien eo rej erom jet rūtto. Eḷaññe ewōr aṃ itok limo im ṃōṇōṇō in ekkatak kilen juon baba eo ej bōk kuṇaan, iwōj ñan website ṇe ñan aṃ ekkatak kōn Fatherhood Fire Program ilo UAMS.